Hello, my people. Good morning, good evening, good afternoon, according to where you are watching me from. I greet the house, I hail the house. Isoko Ado, Urhobo Ado, Manuwa Ado, Manuwa Ado, Manuwa Ado, Ibini Ado, Itsekiri Ado, Hausa Ado, Igbo Ado, Yoruba Ado, Manuwa Ado, Manuwa Ado, Manuwa Ado, iye. Una do, my people, we don land again, we don come. We don come for the show. We don come again. Before I go start, make I first sing one small sing for una. I appreciate you, Lord. I appreciate you, Lord. For another day like this, I appreciate you, Lord. I appreciate you, Lord. I appreciate you, Lord. I appreciate you, Lord. For another day like this, I appreciate you, Lord. King of glory, I appreciate you, Lord. Appreciate the King of Kings. Appreciate the Lord of Lords. Appreciate am. Appreciate am. He's a King of Kings, the Lord of Lords. Just appreciate. Just appreciate God. My dear sister, my dear brother, we don start, we don come again. If you dey pass YouTube, Twitter, WhatsApp, Facebook, if you dey pass towards all those one, if you see my, if you come cross my YouTube channel, subscribe and leave comment. It's very important. Not subscribe, always subscribe. See, leave comment. Let make una grow me. I'm just started. I just start. Make una take me along. YouTuber, all the old YouTuber, make una take me along. When I dey pass, when I see my sing, my any of my thing, if una like am, make una subscribe, and make una subscribe, and make una write, make una drop comment. It's very important. If una drop comment, I will know say una like am. I tell una say this my channel, and different different thing go dey come. As I just need Satan, so I just say, man, just take this, all this one, say entertain una. This one na entertainment now we dey. Entertainment. This my life. I don't know why I dey go off and on. Now this one wey we dey so na entertainment and na learner we dey. So na one leg I put for ground. So now I put one leg for ground. When I go put the second leg for ground, hey, e go catch fire. Woman of God go catch fire. You know say we still dey talk about God for here, about as you take give your life to God. God. No be only business we dey talk for here. No be only the way we take advise people. We still dey talk about God. So I no wan take una time. Make una subscribe if una pass. So na small thing I wan talk just now, now, now. I wan talk about our people, our brother, our sister wey dey dey Europe. The one wey still dey Nigeria, I wan talk about them. Make we dey learn how to teach our brothers and sisters how to fish, no be how to eat fish. Make we dey teach them how to go catch fish for river. That word na parable. Na parable e make. You wey husband or wife, learn how to tell your husband how to fish. No let am, no learn am how to give. No give, no dey give am. Dey learn am how to fish. E go make, e go good for you, and e go give for the man, e go still good for the woman. If you dey give only your husband, give, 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 you go master am. The day wey you no go give am, e go call you name. The day wey you no go give am, e go call you, e go say you be wicked person. Na the same thing with your wife. If you dey give your wife, give, give, the day wey you no give am, e go say you be bad man. E go give him, e go bring a bad character come out. So my dear sister, you wey go listen for this thing, pick something for inside. If you be woman wey you dey sit down for house 24 hours, go learn something, go learn how to fish. No let your husband dey give you fish every day. If you be man, no let your man, your woman, your wife go dey give you fish every day. Go learn, go carry hook, go swimming pool, go river, go catch fish by yourself. Na parable I dey make for una so. Go pack fish. You no depend on somebody. If you depend for man, man go fit fail you. If you depend for your husband, your husband fit fail you. If you depend for your wife, your wife fit fail you. If you depend for your children, your children fit fail you. Eh? Your children fit fail you. So no dey life make you come dey depend on for everybody. Dem no talk say person no dey help person, but use your hand work. And all those you people, some people now, they dey Europe. You wey you dey pay your brother house rent since 10 years, you still dey pay your brother house rent. Your brother na 30 years, 40 years, you dey pay your brother house rent. You dey spoil that your brother. Give am hook, make e go catch fish by himself. No give am fish every day. As you dey give am fish, you dey spoil am. You man wey you dey do like that, if you dey give your wife fish every day, you dey spoil that your wife. Give your wife hook, make e go river, make e go catch fish. Na parable I dey make for una. Because there are some people that they depend on people, depend on people. Till if the people come fail them, hypertension come hook them. They come get high pressure, high pressure. They come get BP because that person don fail them. My dear, this life wey we dey so, no be the time wey dey depend of pikin, no be the time wey dey depend of brother, no be the time wey dey depend of mother, no be the time wey dey depend of sister. Get up, go fish by yourself. No let person dey give you fish. You wey you dey give your brother fish so, you wey dey give your sister fish so, you dey spoil am. You no dey plan a life for am. You no dey plan life for am. You wey your brother dey Nigeria, if your brother wan do marriage, you go follow am plan the marriage, you go bring the whole money. If your sister, if you don born finish, na you go still follow am train the pikin o. You wey your sister dey Nigeria, dey husband house, na you go pay the school fees, na you go pay house rent, na you go pay this thing. The day wey you don tire, wey you no see money, wey you no fit pay, the wife go run leave the woman o. You go continue for where you go continue again. So teach your husband how to dey fish. Teach your children how to take dey fish. Teach your brother how to fish. No dey give them fish. It's very important. And if they go dey fish by themselves, they go know important of money. Because say you dey give them money every day, they no know important of money again. Person wey still dey Nigeria, dey send money come give person wey dey Europe sometime o. Abi una no know? So anybody wey dey near you, teach am how to fish. How you go go pay house rent for man wey be 45 years, wey get three children? Na spoil you dey spoil that man. How you go go pay house rent for man wey don marry, wey don get children? You go dey buy, na you go buy Christmas clothes for them. Na you go buy everything. I no talk say dem no dey help person o, but e get limit. Because some help wey dem dey help some people, e dey spoil them. E dey make them rotty. E dey make them come be poverty. E go come make them poor. E go come make them, dem no fit do anything for their life. Because of give, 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 give wey you dey give them. E go make them, dem no dey serious for life again. I dey sorry because the year near me road, I dey expect somebody before. So, my dear sister, my dear brother, this message na short message, but pick anything wey you know say you go fit pick for inside. I tell una, this channel na learn na we wan learn. If you get any topic wey you wan see bring, make we see talk, make we see tell the viewer, we fit see talk. So na this one I get to talk now. Teach, give person how to fish. Give people how to fish. No give them how to fish. Teach them how to fish. No give them fish. Teach them how to fish. No give them fish. E dey very bad wey be say your brother wey don marry, your sister wey don marry, na you go do this one because you get money. Sometimes the money no dey be forever o. You suppose to teach am how to fish. Teach am how to take dey make money. But if you dey give am, give am, the day wan give am, e go call you name o, e go call you, na different different name e go dey call you. E go tell you now wetin you don do for me before. E go remind you your past life. So it's better you teach am how to fish instead make you dey give am. Na be this small word wey I wan tell una this evening. But remember, seek first the kingdom of God. All other thing will add unto you. Tell your brother, tell your sister wey dey close to you, make e give him life to Christ. Seek first the kingdom of God. All other thing will add unto you. And God is the first. Take God first in your life. Take God first in your life before any other thing. Jesus is coming soon. Deny yourself and follow Christ. Deny yourself and follow Christ. Amen. May God bless everyone in the name of Jesus. Amen.